Loj tiag tiag lub no. Poob tag nrho lub no. Xiav mas ntshe lub no wb muab lub xyoo no mas lub no lub loj dua ntais na tau xiav. Loj tiag. Qhov no koj muab cov tau xiav. Loj tiag. Ua cuag tsev tshooj. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám, tám. Tính từ con chín, tính từ me 10. Một tuần, yom. Một tuần, yom. Ob tuần me ne, yom. Ông cá lá khổng đây mọi người ơi. Tus nkauj tag kawg tiag. Nyuam dawb paug. Yog ob lub qhov vaj thaum no na yog qhov ko mas cov thaum no na. Yog. Loj tiag tiag xwb na. Nyob qes tiag tiag. Nyob ib tsob ntoo qes xwb. Dawb qes xwb. Ub, theem tes kuj nyuam da dawb paug. Hais tias nws nyob ntsis ntag niag ntoo no thiab hab yuav qaug na yog. Ces luaj no ntawm na tus ntoo na tab sis nws muaj ntau ntau ces nws xij npuaj xya kiv yim kiv na, tsis tau luj tab sis duav mas li ntawd na. Ces ntug coj luj saib muaj tsawg kiv. Nws ko tsis raug li, tab sis tsuj nws ko saib. Tsuj, tau koj khaum, npuab koj thaum. Muab seev txaus xeev nkag. Ib xub siav plaub lawm. Nyuam mas zoo nkauj tiag tiag. Laj ntshiab tau xub loj luaj no. Tim tab peb tog tog mas nyob ntawm hav zoov peb tseem nyob deb them sab roob sab nraud tab twb xav peb plev. Peb tog ib tav su ntau li mas thiaj tau. Loj tiag tiag. Ces coj mus luj seb li cas na tsoom phooj ywg. Loj tshaj plaws lub no. Ua 11 daim hlo na tab sis muaj peb daim mas nws zoo no na. Ob daim cov me ntsis daim no peb pov tseg daim no peb ntsis no peb coj los tab. Ces no kuj ntshai nqa muab coj los tho tas. Yuav coj los ob ob hnub puas tau ua si xwb. Qab li nyob tom ko nws zwv thiab nws tsis mus tau. Li ntawd na, lwm zaus muab mam rov qab thaij peb xauj na. Zaum no mus mas yeej muab cov loj xwb na. 40 feem los rộng 40 dài 50. Lub ntev ntev lub na. Rau qhov tias muaj tus ntoo lawm. Hab tus ntoo mas nyob tus nyuam ntoo me rau no xwb. Txij neeg xwb tiag. Txij taub hau. Sim neej no mas ntiaj teb kawg mas siav mas txawv tshaj plaws ces muab ntoo ntov tas tsis muaj ntoo lawm. Nyob txij neeg xyov nyob nyob ib xyoos tom tej no txog tej nyuam qhuav xyov tej nyob hauv paus cas ua. Muab nab ntim tso. Ob tug nyuam twb hnyav na. Dej thiab. Wb cov nag hmo mas nyuam yog liab liab daj zi ne mas yog tias yog kawg zawg. Hab liab. Qhov no muaj ib tug pas muab rau hauv los. Muab ntim tso na, peb mus txog ntuj li. Nqa zeeg kaus ces nqa qis qis. Ua cas coj txog nrad yog mas txiav. Tshuav nyiam, txawm mus tom tsev ko ces txog tom koj dej tag ces yus mus xwb lawm. Tsav mus los yus kaj tus rab. Dej tag mus lig xwb yog tsis nyob xwb mus los 10 txog, twb xav 10 txog ib tog na yog. Xij lawm. Xya teev ntau yim teev kaj xwb yog. Txij no xwb nyob zoo.